Ҫынсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасси, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнетесси. Ҫӗршывра ӗҫе кӗртекен наци проекчӗсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ. Чӑваш Енре вӑл еплерех пурнӑҫланнине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстермелле. Строительсен ӗҫ хӑвӑртлӑхне пысӑклатма ҫӗнӗ меслетсем пулӑшмалла. Хваттерсен хакӗ вара ҫынсене тивӗҫтерме пултармалла. Ҫапла тусан банксем ипотека процентне те чакарма хатӗр. Чӑваш Енри строительство министрӗ Анатолий Гришенко пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 672 пин тӑваткал метр ҫурт ҫӗклемелле. Кун валли пур май та пур. Ҫӗклесе пӗтермен ҫуртсенчи ӗҫе вӗҫлеме те тимлӗх уйӑраҫҫӗ министерствӑра. Кӑҫал ӗҫсем вӑраха тӑсӑлнӑ икӗ ҫуртра ҫынсене хваттер уҫҫи парасшӑн. Ку тӗлӗшпе прокуратура ӗҫченӗсене те явӑҫтарма тӳр килнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ министрсем. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене авӑнӑн 15-мӗшӗччен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Анчах та коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн вӑхӑтра тӳлеменнине пула йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парӑмҫӑсемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва прокуратурӑпа тачӑ ҫыхӑнса татса пама сӗнчӗ. Правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – пурӑнмалӑх чи пӗчӗк укҫа-тенкӗ виҫине палӑртасси. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Лариса Арсентьева каланӑ тӑрӑх, халӗ вӑл 9189 тенкӗпе танлашать. Унчченхи кӑтартуран 500 тенкӗ яхӑн пысӑкрах. Республикӑра пахча ҫимӗҫпе ҫӗрулми хакӗ хӑпарнӑ. Ҫавӑн пекех культура тытӑмӗнче транспорт тата коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳлес хаксем ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.